Yog kuv xav tuaj hauv qhov no loo YouTube na. Yog, qhov thiab tsiv. Ua tsis noj. Txiav nas os. Txiav nas os. Txiav nas tso YouTube. Nrog ua YouTube nyuam phooj ywg na. Ib daim no no. Leej twg tsis tau mloog koj tus YouTube tus so yam koj npe YouTube na. Tus YouTube yog Maj Vaj. Nkag koj tus YouTube saib os. Neb thaij thaum twg a? No na. Leej twg hais? Kuv tus YouTube ces yog tus no. Muaj tej tug phooj ywg los nej kuj pab tiv tas na. Lub no na. Lub npe yog lub no Meej Vaj Channel, tab sis nej sau tias Meej Vaj no los nws yeej tawm na, qhov channel no tsis tas sau nws yeej tawm. Tam sim no nws muaj ib tug neeg nws sau los rau kuv no na. Sib ntaus phooj ywg kuv saib seb nws txog dab tsi. Nws hais li cas? Sib txhawb phooj ywg, kuv txhawb koj 42 lawm na. Txhawb na, txhawb kuv 42 ces kuv yuav tau mus pab nws thiab no. Ces peb sib pab na, nws 551 ces kuv pab kom nws 552 thiab. Ces kuv tiv tas laib nws lauj, ces thib no ces los qhov no, ces tiv tas laib nws ces nkag nws ib daim video no na, nkag nws ib daim video no ces mam mus sau ntawv rau nws na. Tus YouTube li no yom, ces thib no yog sau ntawv qhov no, sau ntawv qhov no, sau ntawv qab, tuaj, thim los, thim los, thim los. Qhov no na, tus phooj ywg na, sau ntawv yog na, ntawv Nyab Laj xwb, zoo nkaus kuv tsis paub, kuv tus npog no thiaj paub xwb. Kuv yuav sau tias kuv no yom, kuv nias yog 552, 552 rov qab rau koj lawm. Kuv nias 552 rov qab rau koj lawm nawb phooj ywg, phooj ywg. Ua tsis mus qhov nyias laib nrawm li na. Ces qhov no na cov phooj ywg na, mus rau qhov no, mus rau qhov no ces sau ntawv rau nws lawm yom. Qhov no sau rau nws ces peb sib pab ces ntawm no ces rov qab tawm yom. Pab thim no yom. Leej twg tsis tau mus kov tiv tas rau, ces pab mus kov tiv tas rau kuv tus YouTube na, yog 42 leeg xwb, phaj nws lug tseeb phooj ywg na. Xav kom nej nrog kuv pab tiv tas thiab. Nej cov phooj ywg nyob hauv YouTube ko los yog leej twg sau ntawv kuv tiv tas kuv lawm, subscribe kuv lawm no kuv yuav rov qab subscribe rov qab na. Ces cov nas ces nyuam qhuav muaj no xwb, cov nas video ces tseem tsog no xwb na. No saib lom zem ua si na, ces tuaj nrog wb nyob ua si na cov phooj ywg na. Tuaj nrog wb nyob kov YouTube ua si, lub neej ua YouTube no ua nyuaj, nyob ntuj tej hmo nruab hnub los khwv, hmo ntuj los khwv. Ho lawv cov ua liaj ua teb ces hmo ntuj los pw os. Ho peb cov neeg ua YouTube no cas nruab hnub los khwv, hmo ntuj los khwv li, zaum ib hnub ib hnub txiav tau ob daig peb daig xwb ces nyuaj sab kawg li na.